Hello guys, welcome to Tendi's Kitchen. Namusi ri khou ita beetroot. Recipe yone is simple. Ndi dzhia na ṱanzwa beetroot dzanu, then na dzhia na shela maḓi. Ndi prefer uri ni shele maḓi o rothola thi. Shela maḓi o rothola na i boil u swika i tshi swika hafhanoni thi. And then musi no no i boil hafhanoni ndi musi yo no fhola, then ni tshi khou i ṱanzwa nga maḓi lukanda luyani lu bva like very easy, and then you just wash it and then the skin will just peel off. And then ni tshi fhedza hafho ni ḓo khatha ngafha nga murahu na nga hafhaḽa nthihi. And then hafhanoni nṋe ndi prefera u to i slicer, like u to i tshopa nga heinoni nḓila. So ni nga dzhia na ita so kana na dzhia na ita nga grater thi. So dzi size zwi bva kha ini uri ni khou nyanga u ita size khulwane na kana ni khou nyanga u ita size dza so ṱhukhu. And then ni tshi fhedza hafho ni kho ḓo u tshetshelela red onion. Ndi prefera red onion, like thi thu vhuya nda shumisa white onion, so I don't know about it. So ndi ḓo shumisa red onion, na dzhia na i khatha. Ndo shumisa red onion nthihi thi, like medium size. And then na dzhia na shela chutney yanu, na dzhia na zwi mixer na zwi mixer na mixer. So ni tea u mixer u swikela ni tshi vhona zwori ndi ngafhani, ni khou zwi vhona. Then na ḓo dovha na add iṅwe futhi hafhanoni, ndi khou da ngori nda ndi vhona uri like I well marinated. Then na dzhia na ita nga cling wrap, na dzhia na vhea firidzhini thi. Ni kho ḓo vhea firidzhini kha score for 2 days before ni tshi iḽa. Nṋe ndi prefera so, a thi ṱoḓi u iḽa right away. Ndi vhona zwori yo nakelelani, i rich and i sweet, yo naka nga.